Buenas tardes amigos, muchas gracias por acompañarme eh, en este video y muchas gracias porque han estado conmigo en los otros videos desde que creé mi canal. Muchas gracias. El día de hoy quiero mostrarles cómo reproducir esta hermosa suculenta que es una Echeveria Runioni Topsy Turvy. La verdad es que es una manera muy fácil y quiero mostrarles los dos métodos en lo que me ha servido a mí. Porque esta la podemos reproducir por esqueje de tallo, esqueje de hoja o semillas. Pero estos dos métodos, que son por esqueje de hoja, son bastante fáciles. Lo único es que hay que tener un poco de paciencia con respecto al tiempo. Pero eh, es casi un éxito rotundo que nos, vaya, nos vayan a esquejar las hojas siempre hay que tener no solo una sino unas dos o tres hojitas por aquello de que alguna no funcione pero por lo demás el procedimiento es bastante fácil ahorita les voy a mostrar fíjese que no me había percatado ya trae ya me trae retoños miren qué alegría miren hay uno viene un pequeñito aquí el otro hasta aquí está el otro miren, dos creo que viene. de dos a tres la naturaleza es perfecta miren esa cosa hola dice que la primera forma es eh, colocarla en agua. Entonces aquí tengo estas dos hojitas. ¡miren qué cosa! Entonces eh, lo que haríamos es que al momento de, de quitar las, las hojitas las colocaríamos en un, en un recipiente con un poco de agua hasta que suceda lo que están viendo ahorita, es una maravilla. Entonces estas ya las podemos colocar en un sustrato al cual le vamos a agregar agua porque estas ya tienen raíz. Entonces aquí en ese en ese de esa manera no tendríamos ningún problema. Y el segundo es este de aquí. Esta las coloqué en un sustrato seco. Entonces aquí lo que haríamos es que cuando coloquemos la hoja, como la hoja no tiene raíz, el sustrato tiene que estar seco. Entonces, o podemos esperar a que las hojas se sequen y ya podemos colocarla en el sustrato y agregamos un poco de agua. Yo lo que hice fue que eh, a una le agregué canela para evitar hongos que sería esta esta. Y a esta la dejé así al momento que la corté así la coloqué en un sustrato seco. Entonces en los dos métodos funcionó. Entonces ahorita ya podría agregar agua al sustrato, pero como tengo otras entonces no las voy a colocar aquí. No voy a agregar agua todavía, sino que los voy a pasar a donde ya... A las macetitas donde las voy a colocar. Entonces ahorita les voy a mostrar. Entonces lo que vamos a hacer es que vamos a utilizar las hojas que están, así como estas que están hasta abajo, porque son las que tienen mejor opción, porque son las que llevan más tiempo en la planta. Entonces... Lo hacemos despacio. Déjenme ver, creo que el corte no fue el correcto. No, lo hice mal. Esta ya, esta la descartamos porque no nos va a funcionar. entonces lo que tenemos que buscar y lo vamos a hacer despacio es que el corte sea limpio lo vamos a hacer de un de un de un lado a otro despacio tómense su tiempo esta así esta sí funcionó. Esta sí. Sí, amigos, esta sí. Entonces esta la colocaríamos en un sustrato, seco, como la como, como la vieron, como vieron en. Donde tengo las otras, entonces la colocaríamos así. Entonces, ¿qué es lo que voy a hacer ahorita? Entonces, yo voy a utilizar esta, esta maceta, que es una palangana. Entonces, vamos a colocarlas aquí. Así. ¿Se queda esa ahí? Entonces, ahorita voy a traer las que tienen agua y aquí está esta otra entonces lo que vamos a hacer yo las voy a poner una enfrente de la otra aquí y vamos a colocarla así pues, permita Y aquí está. Yo en esta voy a colocar solo dos y en la en otra maceta que todavía no la tengo preparada. Voy a colocar las otras dos, los dos, los otros dos esquejes que tengo. Entonces, es un método muy fácil. Y si se dan cuenta, eh, el color, este es un verde más claro que este. Entonces, eh, lo que haríamos ahorita sería regar. Eh, como ya tiene raíz, ya no hay ningún problema. Y vamos a tener esto en, en semisombra unos 15 días, 20 días. Y para que se adapte. Y luego la colocaríamos, eh, obviamente dependiendo de dónde la vamos a colocar. Yo la voy a colocar a sol directo. Entonces. Eh, ahí no habría ningún problema pero vamos a dar un tiempo porque si yo lo hago ahorita este estrés le va a afectar entonces lo que yo necesito es que se adapte bien al sustrato entonces por lo demás es una manera muy fácil se dieron cuenta entonces eh, gracias por acompañarme que Dios Todopoderoso los bendiga y los cuide junto a sus familias y si él lo permite les traeré nuevo contenido más adelante hasta luego amigos